Саҥа дьылы уонна айар сүүс сылын көрсө 101 тохсунньу 11 күнүгэр диэри айартан 3000 солкуобайга атыылас уонна миэстэнэн убаһа, ынах этин, арыыны, чыыры, ГСМ уонна да атын суолталаах бириистэри сүүйэн ылын. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэн компания телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын буолар Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Дьэ доҕоттор, хайы-үйэ Биир нэдиэлэ эмиэ элэс гынан ааһа оҕуста. Онон дьэ бары дьиэ кэргэнинэн бүттүүн күөх экран иннигэр олороммут өркөн өй биэриини көрүөххэ диэн барыгытын биһирэмнээн ыҥырдаҕым буолуохтун. Чэ, бүгүн биһиэхэ оонньууллар ааспыт сырыыга олус үчүгэйдик саҕалаабыттара. Аха, онуттан дьэ бүгүн салгыыллар. Ол курдук оттон бу күннэргэ Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар «Как стать боссом» диэн, ол эбэтэр КСБ диэн да, аха диэн көрдөөх киинэ буолахан турар. Олус элбэх киһи сылдьар, онуттан күндү доҕоттор. Эһиги эмиэ олорон хаалымаҥ, барыҥ көрүҥ, хайаан даҕаны биһиги сахабыт киинэтэ сүрдээҕин таҕыста, бэл диэтэр Россия кинокритиктары кытары онну сыаналыыллар. Хөбдөнон дьэ бу киинэ артыыстара, эдэр артыыстар Владислав Тимофеев. Владимир. Владимир Тимофеев, прости гына, Владимир бөҕө буллаҕа дии, дэлэҕэ Боб диэхтэрэ да дии. Вова диэнтэн. Аха, сөп. Уонна Иннокентий Хабуев. Дьэ уолаттар, эҕэрдэ. Настроение хайдаҕай? Настроение үчүгэй. Үчүгэй. Боевой. Боевой. Кыайырды кэллибит диэххэ наада. Ай, кала тоҕо Сөп. Онно билин катал. Хайдах этэй холобур дьэ ааспыт сырыыга бэйэҕитин хатылааһыҥы көрдүүт туһуох. Көрдүбүт. Мин көрбүтүм. Аймахтарбыт аймахтарбыт эмиэ көрбүттэрэ. Те те Точно хайҕаатылар дуу эбэтэр эй хайдан хайҕаатыбыттара эмиэ вообще опсанан маннык передача кэлэн. Хайдах эбиккин бырааппыт диэтилэр да эбэтэр. Диэтилэр оттон хо пингвиҥҥа ньэрмэйдээбиттэр. Пингвиҥҥэ ньэрмэйдээбиттэр да. О дьэ тоҕо да өрөй тоҕо өрөй дии дии. Онтон биремээтин аны бартын барааты гитти диэбиттэрэ. Бу бу бу. Ол иһин бүгүн олох хасса баран иһэбит. Олох баран иһэбит. Чэ, отун уолтар, холобур эһиги эдэр артыыстарга сөп иннигинэн холобур эһигини билиэхтэрин наһаа баҕараллар була аҕайах тылынан дьэ кимтэн киинэ хантан хааннаах буола гына эдэрэ. Мин аатым Владимир Тимофеев диэн Дьокуускай куоракка төрөөбүтүм. Ийэм Мэҥэ Хаҥаласта сылдьар, аҕам Хунтаар, онуттан бу куоракка төрөөбүтүм. Ол ата Мэҥэ Хаҥаластан уонна Сунтаартан. Алом онно аҥарана. Аҥараманна. Боттум Хунтаар, боттум Мэҥэ Хаҥалас. Сөп дьэрэ. Отто Иннокентий? Онтон мин Иннокентий Хобуев диэммин, Үөһээ Бүлүүттэн сылдьабын. Ийэм уонна аҕам Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү. Билигин маннык ийэм буолбакка хараазым Үөһээ Бүлүү. Олох сөп өйдөннө. Олох чистай боруолабын диye. Сөпчөрө. Инде диэн турамытчаттан уолаттар. Биһиги ханна кэллибит этэй биир көмөбүтүн туһаммыппыт дии. Аха. Саамай үчүгэй көмөбүтүн, тирэх көмөнү туһаммыппыт. Онон дьэ билигин эһиэхэ баар биэһэн биэһэн диэн. Онуттан ити да буолларбыт бэ үрүҥ көмүс мэтээлгэ кэлбиппит. Онон үрүҥ көмүс мэтээл икки ыйытыыттан барабыт сөп бүгүн. Аха дьэ кытаатыҥ. Ситиһиилэри баҕарабын, онон оонньуубутун дьэрэ хаҕалыаххайын күндү көрөөччүлэр үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыыта. Саха тылын төһө билэҕитий? О, ты чейин эттэххинэ мин бу... Немножко. Очень хороший вопрос, Георгий. Ата чейин эттэххинэ биһиги бу кэнники улаатан бараммыт тылбытын үөрэпиппит. Ча начальный начальный класска сылдьаммын саха клаһыгар үөрэммитим. Ол кэтэн атын оскуола көһөммүн уча клаһыгар эрэ миэстэ баар буолан Индия кудук ол оннук улаатаммыт. Одноклассниктарбыт. Эсе биги үөрмеккит. Бэс класс. Наһаа үчүгэй. Уонна билин холору бу киинэ гетирмей бииргэ буха хата хайдьаҕат. Наһаа үчүгэй. Оскуола күлэртибит. Билин да күлэ Күлэбит дие. Ото уопсанан күлүү киһиэхэ тугу биэрэрий? Да? Олоҕу уһатар дии саныыбын. Олоҕу уһатар дии саныыгын. Олох. Уопсайынан олох билигин оттон наһаа чэпчэкитэ суох дииллэр дии холобур. Аха ону бу көр күлүү холобур арый даҕаны олоҕу сырдатар да сөбүлэһэҕит. Эбэлэһэн. Оннук бу. Биир ылбыт буолар бу дии. Оннук бу. Миссия Онно диэх. хайыр нуччалыы эттэххинэ сглаживает углы диһаныыбын. Үчүгэй баайтык тугу эрэ бэлэтии көрүөххүн сөп, но эмиэ да токуйдатар, тоҕо именно маннык бу бу теманы талбытый диэн. Ол эһиги дьону күллэрэртэн үөрдэртэн бэйэҕит астынаҕыт. Астанабыт алох оннук Урут уруккаттан бу. КВН ааттан. Оскуола Оскуола. Отон туох дьиэн истибиккит ту саамай былыр-былыргаттан саамай өйдөөх мындыр дьон дьэ холобур күллэрэр дьон холобур те былыр ыраахтааҕы хаана эмиэ туспа анал күллэрэр дьоннор бааллар эбит онно курдук билиҥээҥҥэ диэн холобур ити юмористар бааллар юмористар вот илэри таһыччы өйдөөх дьоннор диэн ханыыгыт оннук бу оннук бу Кырдьык мен ханаабар оттон юморынан дьарыктанар киһи всесторонне развитай буолуохтаах дии саныыбын барытыгар баһаарсар билэр туга хаҥарарын өйдүүр. Дьону күллэрэр хаамыы ыарахан дьаһанабын. Ытатыахха, начаас ытатыахха. Күллэр диэтэхтэринэ хатаан күллэрбэххэ нейм бу. Оннук буолар да. Ото саха юмора ари уратылаах дуо? Уратылаах боуо. Уратылаах боуо. Мен ханаабар ити биле хас бидди тухха диэхэби Ото кыдьык ураты. Ари хахлар мэни күлэн биэрбэттэр да битэр хайдах ту. Оннук эмиэ буолааччы. Оннук эмиэ буолааччы. Тоҥ тоҥ буттен баар. Эбитэр нуучча тыла хаха тыллаар ордук чэпчэки киһини күллэрэр диэн эмиэ тиэхинэ сөп ту? Диэн. Оннук эмиэ буолун сөп да? Миэхэ наһаа үчүгэй тыллар баалар эс диэн курдук оннук маннык кылгас да инда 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 инда. Дьэ доҕоттор оло биэриибит оло харах далыгар кудуҥ оҥорон эрэбит. Чэрэ өркөн өйбүтүн хаҕалыаххайыҥ. Онон чэрэ хаха тылыгар сыһыаннаах ыйытыы. Хайдах гыныахпытый буопуттан туох баарбытын хааллан көрүөххэ. Хэптэ били кыра кылааска дьэ хаха кылааһыгар үөрэммикини ханаан кэлигин. Ханнык тылынан бэйэни ыраастаныахха сөбүй? Эһиниктер варианнар уруй, алыас, туску, дом. Дом диэн Дом. Так. Мин санаабар уруй диэн били туох буо Уруй айхал диye кудук. Антон диye кудук. Уруйдур, айхаллыр, уруйдур, айхаллыр диye. Оты бэйан уруй дии ырастаныахын yapылы. Уруй. Алыс. Тускул диэн хандар эти эмиэ бассыахча дии. Тау сенен там бу алгыска барыта туттуллар тыллар диэххэ наада. Батта? Именно бэйэҕин хайыр. Аха бэйэҕин. Ким эрэ буолбатах, холобур эн дьиэҕэр дьэчүө баайа туора боҕуруоскай дуу, отун дуу, эбэтэр кытыан дуу уматан бараҥҥын баҕар бэйэҕин ыраастаныаххын сөп. Ол гынан баран ханнык тылы туттуоххун сөбүй? Доо бар Ол эбэтэр Тусков. Кириттэн, дьон хаҥатыттан. Биэн биэнгэ барабыт да билиинэччэ. Нуппа. Биэн биэнгэ бараҕыт да? Тохтон. Та хэрэйэн көрдөххүнэ. Биһи эпипит тахаллары була. Бастакы ыйытыыттан көтөн хаалыххын баҕарбат буолахха биэһэн биэһэн. Бачча кэлбитчэ де. Аха. Тон биһиэхэ кыдьык бу куорат оҕолоругар дьахай туох. Ол ыарахан ыйытыы кэллэ да? Бэйэтэ олох кыһыл көмүс мэтээл ыйытыытын курдук буолла да? Отон онну курдук буолан эмиэ. Сөп. Онон чэрэ Владимир уонна Иннокентий бүтэһик биэһин биэһин диэн көмөлөрүн туттар буллар. Баһалса компьютербит икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Көмөлөс уолаттарга. Мм. Эппитим бытта дом бассыбат Тусков быһылах. Тусков. Алыс. Толкуйдаан. Аннык тылынан бэйэни ыраастаныахха хэби. Алыс. Ханнык тылтан? Алыкын диэби курдук да барыстыы. Ото бэйэҕит төһө маннык итэҕэлгэ чугаскытый холобур хаха итэҕэлигэр? Төһө Тутуһаҕаты. А, тутуһан бо. Күнү көрсүһөргө ген улахан хаҥатан ете хуох тураҕыт. Алгысты турар дьоҥҥо мээнэ күл да күл буолбакка тайдар ба. Оннук ба. Да. Нужное время в нужный момент серьезно глухая. Онотон, конечно, алгыс маннык алгыска инаннык күлөн юху булач. Оли мен анавар кеш алыс тяхныбын мен. Алыкын индия кудукта. Ханнык тылынан бэйни бэйни растыгын. Барыс. Өйдүөххэ бырастаны бырастыы гыныахха хэби диэн мутах кытын Ото буолуну ону ону кэпсээн бу били бэйэм бэйэм кытта хадара алыкын индия курдук буолар бу. Алыаста. Ой да. Александра Гаврильевна бырастыы гыны миин баһалыста. Кими ол? Ол начальный начальный школа. Учуталың да. Одаха наха чөйдү үөрэммиппит. Күн айы олду. Иши эһиги оскуолаат ханнык оскуола этэй? Алтыс. Хүббэ алтыска үөрэммиппит иккен, ол иннинэ мен хүббэ хэттискэ үөрэнэм. Сүүрбэ алтыс оскуола уонна хүббэ хэттис оскуола дьэ. Сөп. Чэрэ, онон дьэ уолаттар ханнык? Б диһаным. Чэ, быныла ха алыс. Хадырым басар ди. Алыкын. Чэ. Алыс. Алыс, алыс дии рас. Сыһа булаана алыкын. Чэ, давай. Ыллыбыт чэ, бүттэ. Алыс сен ыллыбыт. Төттөн эһиги уолаттар, биллэн турар бу син биир араас тэрээһиннэргэ сылдьар буолуохтааххыт. Аха, холобур дьэ дьон үөрүүтүгэр, көтүүтүгэр эһиги тэҥҥэ үллэстэр буолуохтааххыт. Онно дьэттон син биир хаҕаланыытыгар алгыһы да көрбүт буолуохтааххыт. Ону алгысчыттар алҕаан бараннар туско, туско дииллэр. Ону өссө дьону хатылыыллар игин. Ол дьону хайыр буоллахтарына, ыраастыыр буоллахтарына бу. Бэйэлэрин буотах бу. Оттон эһи буланы өскө бэйэни ыраастаны хоһоп була алыс диигит да. Маннык көрө маннык иһикке чэ оонньоокуйун уматаҕыт. Маннык алыс алыс дии маннык ынаҕытта маннык алыс алыс дии үрдүгүнэ маннык. Буолан хэп бу. Да. Сөп чэ көрүөххэйин сөп ту сыа ду. Уолаттар бастакы ыйытыыттан барар буллар дуу эбэтэр хуохтуу көрүөххэйин. Алыс! Аха үчүгэй дии. Алыс диэн аха бэйти ыраасынарга алыс дииллэр эбит. Сөп, онон бу биһиэхэ айар кинигэ кыһатын бу ыйытыыта. Илэр наһаа үчүгэй маннык оонньуулаахтар. Бу сиэри-туому төһө билэҕиний, саха үгэһин төһө билэҕин, ол онно бар ыйытыыны ти эһиэхэ биэрдибит. Онуттан доҕоттор, билигин баһаалыста бу диэки кыратык болҕойуоххайыҥ. Кыра бириэмэ хаалбычча эһиэхэ мин айар бу наһаа үчүгэй эмиэ хаҥа дьыллааҕы бэлэхтэрин көтүрүөхпүн баҕарабын. Дьэ бу маннык халандаар хас биирдии үлэһит киһиэхэ олох куруук наада буолар дии. Холобур көрүҥ эрэ бу ахсынньы, тохсунньу, олунньу диэн бу маннык үлэлиир былаан туруоттарар. Хэп. Дьэ уонна бу наһаа үчүгэй кинигэ биллэн турар Мандар Уус кинигэтэ. Э бу өссө туох хартыыналар ойуулар мандардар. Сөп дьонун халгы сөбүлэһиннэриэҕин билигин кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, угуйукпут бүтэ оҕуста, уонуттан биһиги бу тохтобулга барыахпыт эрэ иннинэ эһиэхэ мин Сэмэн Андреевич Новгородов аатынан Айар национальнай кинигэ кыһатын бу хаҥа дьыллааҕы бэлэхтэрин туһунан сырдаппытым. Халандаардар элбэхтэр. Уонна маны сэргэ сөп болҕойон көрүҥ доҕоттор. Бу биһиги ытык киһибит Борис Федорович Неустроев, Мандар Уус ойуу тылбыт, айыы тылбыт диэн бу наһаа үчүгэй открыткаларынан маннык хомурунньук таҕыста. Холобур бу маннык арыйар буоллахха, дьэ көрүҥ эрэ бу манна диэн туох баар биһиги хаха былыр былыргаттан илдьэ кэлбит оһуордарбыт барыта манна баалар көрүҥ көҕүөр ойууну көрүҥ бу Оны кэннигэр быһаарыыта баар бу холобур маннык. Аха хэп туохха туттуллара биһи холобур ойууну мандары мээнэ-мээнэ онно манна түһэрэбитчи барыта суолталаахтарын билэҕитчи бу. Үүнээйи ойуу диэн бу холобур туспа. Ону бу биһиги ытык киһибит Мандар Уус барытын түмэн наһаа үчүгэй гына бу биһиэхэ бэлэх оҥордо хахатын дьон норуотугар. Онуттан эһиги биллэн турар маннык бэлэх быһыынан ылыаххытын сөп уонна онто да суох хайаан даҕаны мин санаабар саха ыалыгар хайаан да бу маннык баар буолуохтаах дии саныыбын. Арай биирдэ эмит оҕоҕут реферат суруйуон баҕарыа дии. Оччотугар бэлэм. Эбэтэр бэйэҕит туохха эрэ ыһыахха таҥас тиктиэххит баҕарыаххыт. Мантан оһуор ылыаххытын сөп. Онон дьэ бу барыта айардарга баар. Сөп. Онуттан остуол оонньуулара ити көрөргүт курдук, эҥин араас дьиэ кэргэнинэн бииргэ оонньуур остуол оонньуулара олус элбэхтэр. кинигэлэр оттон этэргэ дылы хас нэдиэлэ ахсын бииртэн биир хаҥаттан саҥа кинигэлэр тахсан иһэллэр. Сөпчөтө биһиги оонньуубутун салгыыбыт. Ол курдук биһиэхэ бу эдэр артыыстар, киинэ артыыстара Владимир Тимофеев уонна Иннокентий Хобуев кытта олороллор. Кинилэр билиҥҥи туругунан үрүҥ көмүс мэтээл хас ыйытыытыгар кэллигитий? Үһүс ыйытыытыгар кэллигит. Дьэттэн доҕоттор, искусствоны төһө эһэҥээрэҕитий? Эҥээрем бу. Да? Аныгыны буолу. Аныгыны да? Оо. Оту мен эһигите хаамый былыргыны ыйытаар олоробун. Эрэйбитим. Эрэйбитиҥ да? Чэ, онон иһин биир бэлэмнэммит ыйытыыны биэрэр буоллахпыт чэ. Чэ, болҕомтобут экраҥҥа, баһаалыста, эһинигите дьэ хартыына көрдөрө Иннокентий мин кэннибэр экраҥҥа хартыына таҕыста. Наһаа чуо хартыына дьэ. Наһаа чуо хартыына да? Вот, эһи була аныгы искусствоны сөбүлүүбүт диигит. Оттон бу былыргы били возрождение, эпоха возрождения кэминээҕи хартыыналары мин наһаа үчүгэй да? Сөп. Чэрэ, эһиннигитигэр бу «Дама с горностаем» диэн хартыынаны көрө олороҕут. Кырнаастаах. Дьэ бу хартыынаны ким уруһуйдаабытай? Эһиннигитигэр варианнар. Ага. Леонардо да Винчи, Сандро Боттичелли, Микеланджело Буонаротти, Амадео Модильяни. Еще бай передачаң букте барга мактал. Баран эрэ атта. Биһи бик ылгастык. Собраниялах битимас. Городок. Городок. Ага. Толкуйдуугут. Тиэрэ доҕоттор. Аха. Уна туох диэҥҥэ кэллигит? Дамас горностаем диэн хартыына дьаһаныбыт биһиги бу. Бастатан туран, хартыына ким уруһуйдаабытай диэн. Леонардо да Винчи. Леонардо да Винчи биллэр үлэлэрэ элбэхтэр. Элбэхтэр. Микеланджело эмиэ элбэх. Элбэх. Сандро Боттичелли, она Амадео, Амадео Модильяни. Модильяни. Бары Италияттан төрүттээхтэр. Итини биллибит. Ала Москваны эрийдик, Американы эрийдик это Так, Так, с горностая. Горностай Италия бар, что ли? Та мин көрөрбүнэн олох үчүгэй маастар үлэлээбит дьаһаныбын. Хайдара ким ямайгыннар На работе Микеланджело. Дьаһаныгын. Хайдара кини кини почерга дию. Билер бай. Хас биирдии оттон киһи бочардаах буолар. Сандра Боттичелли, Амадео Модильяни диэннэри чиһин эттэхпинэ истибэтэх. Микеланджело уонна Леонардо да Винчи. Чиде хаамыта это биллэр. С подвохом буолуон сөп. Буолуон сөп. Бастакы үлэлэрэ эмиэ буолуон сөп. Ну буолуон эмиэ сөп. Бастаан хаалыылларыгар. Микеланджело. Механабар ким Амадео быһылах. Амадео Модильяни. Аны тугу билэҕин Амадео Модильяни туһунан? Тэр бу кыыһы көрөн туран Амадео инде диэх А бу Амадео үлэтэ дии. Олох Амадео уруһуйдаабыт дии бу. Ол эн көрү өйдөөн. Ол херейдэрин иин хайдара быһыыларын, хайдара өтө бу кырынааспыттаана дьахай дьиннээх курдук, тыыннаах курдук. Хорох дьоннор атыннык көрөллөр холобур. Да Винчиге дааны майгыннар курдук да хайдара. Георгий ким лехты ма бакыт биэхэ. Бар бакыт биэхэ. Сэрэ доҕоттор. Аха онон Ала хатта. Де? Сыһана кэллигити. Эмиэттэн О, Леонардо да Винчи эбит олар биле хаамый биллер уруһуйдарын бит турбаттар бу ди. Ну по. Үрүн көмүс медаль. Хадан дылан туран. Көмүстен Пингвиннерге иңдибиппит биһи. Эптэ бастатан туран ханатыахпын барам диэхэ. Ол иһин Мин Микеланджело дьаһаныыбын. Хэп. Тоҕо билбэппин. Олорон хайдара хэрэ. Онтон мин Амадео дьаһаныыбын тоҕо эрэ. Модельяни. Тоҕо эрэ. Леонардо да Винчи. Хайдара аата шуйбай. Микеланджело Ото барыда ааттарын хакырыһыбайдар дьэ. Аа, анырык хайдара барыда уруһуйдуох курдук. Микеланджело диэн шубай аттаахта дьэ Леонардо, Амадео, Сандро. Ай. Боттичелли. Бу Бу маны Харысхан Мойтохонов уруйдаабыта. Инник иһиллибэт дии бу хадары Эпоха возрождения кэмигэр. Сандра Боттичелли. Сандро Боттичелли. Ага, Микеланджело, Леонардо да Винчи. Микеланджело эн Микеланджело дигин, мин Амадео дибин. Камин ким кайбы киһи ол. Отон нук бэһи билбэп боллахпытын хайыахпытай. Ento хайыах. Тохтяны гытыгын. Билин көрөөчүлэр эмиэ көрөллөр, өрбүт көрөллөрө буола онтон эмиэ ыарахаппыт боллохтаахтар дии саныыбын. Гуглылар бу. Баар ханнык эрэ ити туохха художественный музейга үлэлиир. Баар билэллэрэ улуу. Олор олороннор билин ханна билбэттэр диэхтэрин. Диэхтэрин сөп. Олорон үксүн хаха дьоно эмиэ билбэт болуохтаах диэхнэбин, ол иһин бүгүн оттон билиэхпит билии ходур кэминэн. Чээн Амадео Амадео Модильяни. Мен Микеланджело диэхпин баар. Олорон да эмиэ да Леонардо да Винчи диэхпин баар. Тоҕо эрэ наһаа Леонардо да Винчи. Ото да Винчи биле хаамый. Хаамый биллэр аат. Оттон хаамый биллэр уруһуйа ким этэ бытты? Луврга турар. Улыбка Джоконды. Это да. Улыбка Джоконды, ага. Эмиэ кыыс дии. Эмиэ Оо, мээн олор. А мээн олорор этэ дии. Бу эмиэ Луврга турар буолуохтаах диэн эмиэ табар эрэйин көрдөххө. Ханан эрэ муннукка. Ханан эрэ муннукка. Ча. Подпиһин хуха битте. Микеланджело. Подпиһин суха битте. Ора кыжык бар буолан халааччы. Эн тал, Иннокентийга эрэнэбин. Ээ, бүтэр наһаанньык эппиэтинэһэ бардым миэхэ хэмэри. Чэ, онон уолтар туох тэҥҥэ кэллигит баһаалыста бириэмэ барда. Быста. Да, кыжык каменный Да, давайте. Мин раз. Эн кыйдаха Микеланджело Все, хорошо, все. Мин Амадео. Хорошо. Ага, да. Раз, два, три. Раз, два, три. Да, Микеланджело. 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 Эһэн аҕатыгар Микеланджело Буонаротти диэн Сиктинская Мадоннаны уруһуйдаабыт худуоһунньук бу биир атын үлэтэ дии саныыгыт. Оннотон сотворение мира диэн эмиэ олус үчүгэй үлэлээх. Чэ, оннуттан биир хаамыы улахан үлэтэ Давид кини өссө туох этэ диэ. Скульптор Давиды көрбүккүт? Уол турар. Аха, билэн көрөн. Аха, эр киһи хаамай били идеальный формата диэн турар булааччыбатта да. Флоренция музейыгар турар. Хөп да. Сөп. Леонардо да Винчи самый биллэр хартыыната Джоконда диэтигит да. Мона Лиза. Сандро Боттичелли хаамай биллэр уруһуйа «Рождение Венеры» диэн. Көрөөрүҥ чэһэп. Аакырыгабай эми кэрэ аҥары уруһуйдуур маннык ракушкаҕа турар. Вот. Муораттан тахан кэлбит. Аха, сөп. Амадео Модильяни диэн доҕоттор бу арыычча бу возрождение кэминээҕи худуоһунньуктарга алҕас киирэн хаалбыт худуоһунньук бу сүүрбэһис сүүйэ худуоһунньуга. Кини элбэхтик биһиги тапталлаах поэппытын аха Анна Ахматованы элбэхтик уруһуйдаабыта. Служебный роман диэн киинэни Эльдар Рязанов киинэтин көрбүт буоллаххына, онно хартыыната Алиса Фрейнлих дьиэтигэр турар, онтон ол Модильяни хартыыната. Оттон эһиги булан Микеланджело диэтигит. Көрүөххэйин сөп дуу, сыыһа дуу? Дама с горностаем диэн хартыынаны ким уруһуйдаабытай? Көрөбүт. Да Винчи эбит. Олин Леонардо да Винчи. Хайдар иккин ханыы ханыыгыт аахан бара турбуккут. Жаконда Ааха майгындата майгын. Тана эмиэ да ыйытыкпыт та эмиэ. Ди Подвохом. Оннук эбитчэ. Чэ буотар улахан аатын түһэрмэн киинэҕит отон олох дьон сэргэттэн хүддэҕин хүддэн ахан эрэр батта ди. Ононтон дьэ өссө даҕаны тобу өрөбүллэргэ Успейдаах дьиэххитин наада. наада да. Күндү көрөөччүлэрбит, мен маннык этиэхпин баарым. Кылгастык этиэхпин эб Адьа кылгастык этэ тур, мин манна дьэ мэтээллэри ыла туруом. Эт. Күндү көрөөччүлэрбит, биир эмит биһиги бу интернет ситимигэр биирдэмит биһитини көрбүт буоллаххытына эбэһээт сыдьаарын диэхпин баҕарабын. Бу түгэни мүччү тутуман, бэҕэт билэҕит киинэ олоҕо кып-кылгас, аҕыйах кэминэн көстөн бүтэр. Ол иһин кинотеатрдарга сеанстар баар эрдэхтэринэ бары бииргэ үчүгэй баайдык хаҥа дьыл иннинэ настроениетын көтөҕө тиийиэххит диэн эрэнэбит. Наһаа үчүгэй. Чэгбэттэх кэлиҥ олох. Аха иннигитигэр дьэрэ эдэр артыыстар дьэрэ боп кытаат тоҕо баҕай бу. Өркөн өй мэтээлин ыллым. Хэпте дьэрэ иннокентий. Боппа, көр эрэ. Ол үчүгэй. Эп дьэ уонна эһиэхэ бэлэхтиибин бу улуустар диэн оонньууну оонньуугут. Эһиги холобур хамаанданы хадьар дьон булаккачы. Компания хадьангыт итини оонньотуоххутун сөп. Сөп да? Манна туох бар улуустар тустанан ыйытыылар барыта бааллар. Билиигитигэр билии эбиэххит. Оннук. Эрудицияҕыт хаҥыаҕа, онуттан өссө да кэлиэххит буоллаҕа дии. Кэлэһдьиэхпит. Хэбилээтик туһуохту. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Ол гынан аныгыскы сиргэ олох үчүгэй билимнэн кэлээриҥ дии. Онно, онно. Аха, хэ, bunаттан куруук маннык күлэ-үөрэ сылдьыҥ, дьоҥҥо олох ырдыгы саҕа сылдьыҥ. Этэргэ дылы били кырдьык билигин киһиэхэ бу үөрүү-көтүү биллэн турар сүргэтин көтөҕөр, ыалдьыбыт киһи оннооҕор ыарыытын умнар. Дии? Иннэ дииллэр. Хэп ол иһин эһиги үчүгэй санаанан салайтараңыт үлэлии-хамсыы сылдьаргытын биһиги сөбүлүүбүт, биһириибит. Онон дьэ инникитин даҕаны айар үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Таатын? Махтал. Сөп дьэ. Көс диэри. Сүбадык этэҥҥэ. Аха. Чэ, дьэ, күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиэхэ бүгүн сүрдээх талааннаах бу эдэр киинэ артыыстара кыттан бардылар. Онон дьэ салгыы оттон биһиэхэ кыттаарылар кэтэһэн тураллар. Олороттон билигин биһи бары көрсүөхпүт. Үөрэ-көтө онуоха диэри биллэн тура кыратык үүттээх чэгитин куттан кэлиҥ. Уонна да кылгас тохтобул кэннэ, угуйук кэннэ хайаан даҕаны оонньуубутун салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит хайыы эмиэ угуйукпут бүтэ оҕуста. Оттон угуйук баар эмиэ үчүгэй батыл буоллаҕа дии. Ол курдук эһиги угуйук кэмигэр баран отон наадаҕата сүүрэн кэлиэххитин сөп, чэй куттуоххутун сөп. Онутун угуйуктан элбэх информацияны билэҕит, билигин туох атыы-тутуу тахха турарын. Онон дьэ угуйук баар эмиэ олус үчүгэй. Чинигин тураммыт биһиги бүгүҥҥү оонньуубут иккис кыттыылаахтарын үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Ол курдук саха телевидениетэ сыллата элбэх араас наһаа үчүгэй бырайыактары толкуйдуур. Онон дьэ кинилэри көрө сонно тута биллэххит буолуо. Арыыга диэн дьон-сэргэ биһирэбилин ылыан ылбыт бырайыак кыттыылаахтара, финалистара иһиннигитир олороллор. Маргарита Васильева Хотуна. Здраволору. Ачүй. Уонна Александр Кулешов. Здраволорун дьэ. Хайа доҕоттор. Хаҥа дьыллаан настроение бар. Та кэлэн эрэр. Бар бар елкабытын туруоран, харыйабытын кэргэтэн. Аха. Ол кудуоттан саҥа дьыл биһигиттэн саха иһиттэн хаҕалына диэн онноор биһиги бар дии. Онуттан дьэ бу бырайыакпыт олох саамай интэриэһинэйгэр олтот кэллэ батта олох. Онуттан бары куоттарбакка көрөбүт, хас өрөбүл ахсын. Онуттан дьэ бэйэхит бу туһунан бырайыак туһунан туох аналаах хааллыгытый, Александр, Маргарита? Би умнуллубат сайын ааста диэн техна, оттон хин бир өтө холонноппут буолу. Аха, олоххутун киэргэттэ. Олохпутун киэргэттэ. Сэргэхситтэ. Сэргэхситтэ, киэргэттэ, туох барытын киһи эмоциятын барытын аһардар проектин бэйэбэр. Тоҕо бу кыһын көрдөрөллөрө олус интириэһинэй дии саныыбын тоҕо диэтэргин киһи хайын кытта сылдьарын көрөн хайыммытын өссө эбии уһаппыт курдук дии. Кырдьык даҕаны дии. Бу бытырхан тымныыга, тумаҥҥа хайдар эмискэ ити хайыҥҥы кадрдары көрөн киһи үөрэр дии. Наһаа үчүгэй. Чэ, уну то өссө кыттыы тигит өскө ти брейк ыҥырдахтарында. Кыттан ба. Да? Билиэсе олох биллигит, хатырылынныгыт. Оны той хоторду барахатым этэ. Бары хэтинте да. Ой, куттанабын да. Олох каччы да маньяга олох билиһиэм суоҕа этэ. Онтон ачыктаталлар игин эйиппатта. Отолдору би олус диэн туһалаах буллаҕа дии киһи бир билин учул эттэх омук эттэххэ детокс диэн ааһам бу. Бу интернет хитимтэн да хынньанаҕын, дьиэ кэргэҥҥиттэн кыратык хынньаналлаҕын, ахтанылаҕын, уонна астан эмиэ тойохна олус элбэх хаахыр мындык консервант хир эмиэ куһаҕан булайдыр. Оччоҕуна били маннык туоратар кэмнэригэр эһиги олох маннык баҕараатта ой мин миигин талымаҥ миигин мин оонньуохпун баҕарабын диэн эбэтэ миигин түргэн хосук талын кимин барыам этэ диэн Уох мин оннук хуоҕа да элбэх оҕолоох ийэ буоламмын оттон оҕолорум иһин биир телевизорынан көрүөхтэрэ уонна бу ийэлэрэ хотторон бардаҕына хаддара наха хомойуохтара диэм оҕолорум тустарыгар отой просто киирсэ хатаан ытыы бары кыайырды бараллар буллари хүбэлэһиннэр балаһынньатын хайдах кыдьыахтаахтарын көрөннөр истэннэ бараллар бабат таһын бир бары кыайыылаах буолтун бир кыайар кыайар ханаалаах диэ сөп чэ оонньуубут быраабылат билэргит буолуо билэ аха көрөргүт буолуо кырдьыгынан этиҥ эрэ бэйэҕит баҕа түүннэн кэлиитэ продюсердар эһигини ыыттылар э Эппэппин. Вот мин санаабар маннык киһиэхэ күн аайы маннык. нууччалыы эттэххэ шанс көстүбэт буоллаа дии. Ол иһин бэйэҕин ханна баар холунан көрөн иһиэххэ наада, маннык ханнык эрэ аанарыллар буоллаҕына өҥөйөн көрөҥҥүн бэйэҕин боруобулунан көрөр, мин санаабар болоххун ханаадалаах онтуһалаах диэн. Сөп, дьэ, онон дьэ бүгүн бэйэҕитин боруобуланан көрүҥ. Чэ, уопсай 15 ыйытыы баар, онтон биэһэ чэпчэки, онтон биэһэ орто, онтон биэһэ олох өйгүт ханна да баппат буоллаҕына эһи кыһыл көмүс мэтээли ылаҕыт, уонна өркөн өй аатын ылаҕыт, уонна өссө ону ааһа баран саас финалга 100 000 иһин кытта кэлэҕит. Өп да. Онон чэһиэхэ спортивнай настрой баар эбит. Холобур, биэри анара арыыга эмиэ оннук буллаҕа дьэ. Оттон билигин эмиэ дьэ азарт баар буолуохтаах өркөн өйгө. Хөп да. Чэһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын уонна икки көмө баар. Биирэ тирэх көмө диэн, ол это право на ошибку диэн. Иккис көмө була биэһэн биэһэн диэн. Бүттэ, көмөбүт онон бүтэр. Кимиэхэ да эрийбэппит деген. Кимиэхэ да эрийбэккэ деген. Это билин эрийэр туһа хуох, тоҕо диэтэр дьон барыта интернет төлөпүөнүн тутан олороллор. Аһанан кинилэр хин биир онно эһиэхэ дьиҥнээх чиэһинэй билиини биэрбэттэр. Эп, онон чэ оонньуубутун саҕалыыбыт бронза мэтээл бастакы ыйытыыта. Ханнык саха музыкальнай инструменыгар кыл баарый? Хомус, табык, кырыымпа, күпсүүр. Үчүгэй вопрос дии. Үчүгэй вопрос. Били хата ханныкка да инструмент оонньооппун дии. Ол эрэн киһи көрөн билэр бу примерно. Хомуска хуох. Ну, хомуска бар гыныах хоһэ били маны кергетии курдук ыйыах хоһэ кыылы мин ханаабар. Кырыымпа. Кырыымпа туохтаах? Александр сөбүлэһэҕин? Туохха? Кырыымпа диир. Кырыымпа сөбүлэһэм. Маргарита. Очо кырыымпа. Струната. Көмөл баккыт. Ох, Кирэх көмөлейін Табык баккыт. хайдаҕай? А? Эпстиэххэ табык хайдаҕатай? Табык туох батта? Онно эмиэ наат туох. Аа, онно наата хуох. Күпсүүргэ эмиэ наата хуох. Ото кытыытыгар ыйыахха сөп. Атан кергетиэх. Кергетиэх. Чэ кырыымпа диэбит биһиги. Кырыымпа диигит да. Чэ кырыымпа диэн ыллыбыт уонна көрүөххэ сөп дуу сыыһа дуу. Ол үчүгэй. Үчүгэйдик саҕалаатыгыт, үчүгэйдик саҕалаатыгыт. Онуттан дьэ биһиги эдэркээн көрөөччүлэр битиэр эмиэ кырыымпа диэн хайдах быһыылаан таһаалаан көрдөрүөххэйиҥ. Дьэ бу былыргы кырыымпа маннык хахаларга наһаа үчүгэй ото скрипкаҕа маарыныы диэххэ буоллаҕа дии. Аха ол гынан баран кини үксүгэр икки кыллаах буолар. Аха дии. Скрипкан түөрт струналаах, балалайкан үс струналаах. Алҕаһаабатах буоллахпына. Эп. Севдера уопсайынан бэйэтин кырды билиһиннэриҥ эрэ. Туох эйгэ дьоноҕут эһиги холобур дьэ мин холобур Маргаританы куруук бу социальнай ситимҥэ көрөбүн. Уонна рекламаларга көрөбүн угуйуктарга. Александр була культура эйгэтэ булуохтаах да? Культура эйгэтигэр баарбын. Мен Хаҥаласка культура уонна духовнай хайдыы халалтатыгар үлэлиибин. Үлэлии. Сөп, оттон Маргарита өссө биһиги бары убаастыыр, ытыктыыр, киэн туттар артыыспыт, үтүөлээх артыыс Майя Слепцова кыыһа буолаҕын. Кини кыыһа буолабын уонна кинини кытта билигин бииргэ үлэлиибит Ньурба театрыгар режиссербун. Билигин оҕолономмун, хахын элбэтэрбин хөбүлүүбүн, онон түөрт оҕолоохпун. Оҕобун көрөн пока декретный отпуск диэн хахылыы туох диэн билбэппин да буоллар, декретный отпуск алырым. Наһаа үчүгэй. Хаханы элбэтэргин хөбүлүүгүн. Аха, түөрт оҕолооххун. Наһаа үчүгэй. Сөп, дьэ өссө даҕаны оло элбэтэ турар. Иннигин турамы тиэрэ икки ыйытыытыгар барыахайын боруонса мэтээл. Саамай туустаах муораны ааттааҥ. Дьэрэ, ханаҕаты география төһө үчүгэйтигитий? Саамай туустаах муораны ааттааҥ. Средиземное, Красное, Мертвое, Карибское. Дьэ манна Александр эппиэтин биллим Ага. Самый туустаах муораттан Красное море. Саамай туустаах. Туустаах. Аһары туһуран оттон өлөн хаалбатаа буолу да. Эс тохто. Аһары туһуран туһуран онно ким да олорбот буолуоҕар диэри мертвый болон хааллаҕа диэ. Саамай туустаах тохто. Мертвый. Ох. Оннук Да? Ол иһин мертвый. Аһары туустаах ууга балыктаҕына били хатаан хөтүөлээбэккэ өлөр диэбиккэ омуннаан эттэххэ оннук курдук буолар. Мен мертвая диибин. Аны мен диэ. Эрэн миэхэ. Дьэрэ доҕор. Диэн аныгытым. Оскуола программата дии Оскуола программата. Онуттан эһиги муораҕа буолбакка өрүскэ кытыннахха арыыга. Ханнык өрүс этэй? Амма. Аптаах Амма өрүһэ диэн аттаах. Аhaa үчүгэй. Аhaa кэрэ айылҕалаах. Сөп да. Сөп. Онно Хаамай тыыннаах өрүс. Онтон бу мертвый хаамай туустаах. Уверенныйгын да пекке. Эрэлээхпин. Эрэлээх. Кадра хайа алдым дип. Кастан кадра красный диэхпин баҕарабын даҕаны да. Эмиэ да били Турция хадьы дьоннор этэллэр диэ. Средиземное море эмиэ туустаах диэннэр. Это барытыгар туус баар буһан биир. Онтон диҥэ таһаан муора барыта туустаах. Это самый туустаах элбэх. Амсайын көрбүтүм мин, иһэн көрбүтүм. Да. Чэ, онон туох диэн түмүккэ кэллигитий арыылар? Оттача. Мертвый диэххэ. Да. Сөп. Эн тоҕото красный диэтин? Бэтим хаддар сразу кыһылга тиийаллы. Били оҕуска кыһыл тугу көрдөрбүт курдуктаатай? Сөп, чэ. Этиҥ. Александр кыыска биэрдэ быһылаах да? Эрэллээх баар. Хаддар мертвый диэн эрэнэбин диэн. Да? Ол иһин мертвый дииллэр диэн. Дьэ ыллыбыт оччоҕуна мертвый. Бу диэтим. Мертвый диэн ыллыбыт, мертвый диэн ыллыбыт. Ыллыбыт, Быһыыга туох этэргэ кыыска эрэннибит, иннэ гынан дьэр хөп тус мертвое диэтилэр. Көрүөххэ хөп тус. Оннук муора уопсайынан бар да уоп. Бар бар. Самый сөп. Мертвые. Барастуй. Дьэ үчүгэй. Салгыы. Чэпчэки вопростар этэ да? Бу чэпчэки ыйытыыларбыт. Аха, баһаамы чэпчэки ыйытыыларбыт. Эпт. Алгыы хайдах ыйытыылар кэлэллэрэ булуй? Киһи хайыр эбит. Долгуйан атын эмиэ ханаан кэбиэххин эбэбит. Аха, отон Аһымаар гынна долгуйбутум олох. Да? Отон буолан булла. Отон уопсайынан бэйэҕит маннык экзамеҥҥа кэлэххинэ төһө долгуйааччыгытый? Экзамеҥҥа киһи долгуйар ба. Долгуйар да. Ото бүгүн экзамеҥҥа кэлбит курдук оонньууга кэлбит курдук Тадара эһин биир экзамен курдук бар булла. Оонньуу экзамен биир Туохтан ордук долгуйаҕытый куттанааты бу телевидение олороҥҥут. Дьон туох эрэ диэҕэ, билбэттэр эбит диэхтэр диэннэ. Куттанарым диэн хэп биле хас даҕаны биле оҕолонон диэбит кыла киһи билэрин даҕаны умнан кээһэр буолар эбит. Хэп бииргэ үөрэммит оҕолорум дааттарын умнан кээһэбин ол иһин били билэрим кэлиэ уонна били төбөм быыһыгар ханнара тылым көтөһөддьө уонна хатаан табатаарыйан ылбаккабын эрэ хотторон хаалым диэммин куттанабын. Миэхэ эмиэ били Хаамай боростуой боппуруоска били сыыһан кэбиһэнниҥ Аха. Ото кэдик чахчы биһиги өркөн өй ыйытыытыгар онноор бастакы ыйытыыттан барбыттара доҕоттор. Нола ханаатын түһэримэҥ хэп. Эһээсэ иккис иккиһи аастыы быһыылаах. Чэ күндү көрөөччү билигин эмиэ тохтобулга барабыт, ол кэннэ оонньуубутун салгыахпыт. Отон наһаа үчүгэй өс хоһооно баар дии. Киһини таҥаһынан көрсөллөр уонна өйүнэн атаараллар диэн. Эһиги өркөн өй диэн биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиэхэ арыыга бырайыак кыттыылаахтара, финалистара, ол курдук Маргарита Васильева Хотууна уонна Александр Кулешов кытта олороллор. Наһаа үчүгэй Билиҥҥи туругунан кинилэр дьэ боруонса мэтээл иккис ыйытыытыгар хоруйдаатылар уонна алгыы үһүс ыйытыыны биэрэбит. Чэрэ, саха сирин туһунан дуу, саха култууратын туһунан дуу ыйытыылары биэрэрим үчүгэй дуу? Үчүгэй бөҕө. Үчүгэй бөҕө да? Чэ, билин биэриэм. Саха ханнык төрүт аһын састаабыгар балык киирэрий? Иэдьэгэй, тар, чохоон, сыма. Сыма бэтэр тар. Сыма бэтэр. Тар диэн били хытыйбыт диэн. Хытыталлар хэп, табада этим буолун хөп били маннык буор иһигэр уган баан хытыһыппыттара тар диэн буолбат этэ да. Мен кадара гы диэн Гы, сыма. Чохооҥҥо хуох, чохоон эти үрүҥ ас Чохоон үрүҥ ас, Иэдьэгэй диэн эмиэ хуораты кытта били оту буккуйан. Тар диэн эмиэ үүт. Тар диэн эмиэ нуһуйда. Аха, үүттэн. То молочный продукт. Сыма диэбит да хадар сыма. Сыма. Балыкка бастар баҕай диэ. Сыма диэн Сыма. Сыма диэххэ. Диэххэ. Дигит да. Охта. Оларын тар диэн тоҕор эмиэ Тар хоох тартар эмиэ үт ас. Тарда. Оччоҕуна буор аллараа маннык хаһан баран били эти хытытан баан хиир астара ким диэн этэй? Ол тар диэн буота этэ да. Часыма диэххэ. Сыма, сыма. Ежиге чохон булбатах. Бу чэпчэки вопрос бута. Дьигинэн буолуохтаах этэ. Хаддар сымаҕа тохтуун ми. Сыма дии хатта. Вот мин эрэниэм бу бухырыга. Тойоххуна Чугас эбэтэр б эбэтэр г диэҥҥэ буккуллалару. Ача хе биэһин биэһин диэн ылыы. Э оччоҕуна Ача яха б уонна г хаалыаҕа. Хары уонна сыманы хаалларагыт. Сыма сыма дии хата. Сыма дии. Сыма дии ханыым. Бу барты юҥастар дии. Чэрэ, саха ханнык төрүт аһын састаабыгар балык киирэрий? Сыма. Иэдьэгэй, тар, чохоон, сыма. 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 Сыма диэни ыллыбыт уонна көрүөххүн сөп дуу, сыыһа дуу. Биһиги сүүрбэ биирис үйэ ыччата төһө билэр эбитий? Хаха төрүт аһын. Көрүөххэйиҥ. Сыма. Сыма, сыма диэн. Кэнсиэрбилээһин бииһин ууһа. А, во, во, во. Аха, хепта. То баҕар онно хайаан да балык буолбата, этиэн этэн курдук баҕар таба этэ да буолуон сөп буолуо. Итиһин биир кэнсиэрбилээһин көнүҥэ буолар. Онтон тарыҥ үүт. Үүт. Аха, Александр сөпкө этээҕин. Очо буор иһигэ билбэн Ол сыма. ол сыма диэн Ити сыма сыма ыстааһынын эн кэпсээтиҥ. Мин рысыбын билэр эбиппин, оҥорооччубун. Оттон туран буллаҕына туохтарын тардарын була туохха оҥороллор дии. Балбааҕынан халыып оҥороллор. Уонна онно эмиэ тоҥорон кэбиһэллэр. Бат холобур тардара. Ол үрүҥ аска киирсэр. Эп да. Дьэ доҕоттор, өбүгэлэрбит наһаа хомойботулар ини диэххэ иһин таайдыгыт чэй да. Вот салгыы иннигин тураммыт төрдүс ыйытыыга барабыт. Төрдүс ыйытыыга өссө даҕаны бронза медаль ыла иликкин Маргарита. Сөпчөрө. Хайалара өҥүн уларытарый? Зебра, леопард, павлин, хамелеон. Все, на простой дии. А? Простой. На простой, да. Хата токуйдан көрүөх хата. Зебра хайдах өҥүн Зебра аан бастаан төрүүрүгэр кини хара дьүһүнэ ыргын хоҕус буолар улааттаҕына иһин улаатар. Ону ол уларыйбат буолла. Леопард эмиэ. Кини баар олох хап-хара буолан төрүүр онтон полоската кэнники хара буолуй. Тонну кини буолан. Дьураата. Ол эрэн Павлин буоллаҕына кутуругун хабаһырыттаҕына биллибэт, ол эрэн эмискэччастаҕына дьэрэкээн баҕай буолан хаалар. Буолан хаалар. Павлин наар өҥө олорбаппа. Леопардын эмиэ олорбаппа. Леопард уларытар. Уларытар бадарааҥҥа киирэн өҥүн улартан таххыан сөп. Ол эрэн төрүөҕүттэн бэйэтэ маннык окко чугаһаатааны от курдук буолар буор гыбарда буор курдук буолар хамелеон бу. Хамелеон буолта. Хамелеон. Хамелеон. Г. Ылабыт? Ылыха. Биэһин биэһин диэн ылаҕыт. Хамелеон кэстээн да барбыттан. Хамелеон Ашы оҕордох бүттен хамелеон наар төҥүн бар. Ханна тиийдэҕин ол өҥнөөх буолан. Отон угулар таажырын көрбүтүн? Бартан көрөн ha. Аха чичаҕын хамелеон. Зоопаркта кем буолла. Сөп. Москвада мас өҥнөнө хаалар инди. Отон хуох хамелеон диэн баҕар бииһин ууһун арааһа эмиэ буолун хеппу, например, холобура төрүөҕүттэн от күөх төрөөбүт улаатыр дири от күөх ыдьар. Ол куман бу же бу хамелеон атын туга породата диэххэ коричневый өҥнөөх ону өҥүн ылырыппат ол эрэн ханна төрүүр ийэтэ например ийэтэ төрөөтө бу буордаах эргэ төрөөбүт буоллахпына оҕом оннук өҥнөөх буолар онно же олоробун э онто оттоох эргэ баран төрөөтөхпүнэ оҕом от күөх өҥнөөх буолар оны баҕар улааттах буолар ибатын буолу дии Ачаа туох диэн Тухта Дьэ, онон Александр Маргарита бүтэһиктээх хоруйгут? Г. Хамелеон. Хамелеон. Г. Хамелеон. Ыллыбыт чэ. Ыллыбыт. Эһэ анааҕытыгар сөптөөх хоруйдар барыта Г-га бааллар дии саныыгыт. Оһо оттон оннук хайдар оннук Урбуккутте. Урбуккутте. Бу иннинэ эмиэ Г теги. Сыма. Ини эмиэ ааҕа олоруохтаах. Вопрос вопрос кут хэп эһине боллаҕына Биһи ыллыбыт. Уже ыллыгытта. Бүттэ. Ол сиз бырыһын эрэлээхпин. Эптэ. Леопард атыннык хороҕор пантера дииллэрин билэҕит хара өҥнөөҕүн. Ол уже Ол леопард. Туохтаатын кыыл буолбатах. Ото породата уларыйан биэрэр буһан биэр. Сөптөөх хоруй баһаасы көрдөрүҥ. Хайалара өҥүн уларытарый бу ааттаммыт тыынар тыыннаахтар хамсыы харамайдар баһаалыста көрдөрүҥ. Буккуйаҕы тотойба. Маннык И билэр да вопроһун билбэ полалады. Буккуйан кэбиһэр эбиппин да. Токкуйдарыгынна дьэ бараалыбыт. Эрэлин маннык кыттаада кыттаан Хамелеон, сам хамелеон. Отон Маргарита хамелеон диэн онноор кэпсээн бар диэтин дии. Чехов кэпсээнэ. Ол эбитэр хамелеон диэҥҥэ хайдах киһини киллэрэллэрий? Ото уларыйа хайда икки хирэйдээх киһи. Эттэһирэйдээх киһи туунан дьи. Вот, онон дьэ хамелеону көрөн ылыах бу мин кэннибэр наһаа үчүгэй хамелеон олох турар. Просто студиябытын киэргэтэн кэбистэ дии. Аха, наһаа үчүгэй дии. Вот. Өҥүн кыдьык улар тэрэбитэ. Манна мин биирдэ зоомагазиҥҥа көрбүтүм. Ымсыырбытым ахан. Хин балачча ыһыналаахтар эбит. Күүрбэт ыһынча. Хатанья. Аны өлөн хаалыы а? Аллергиялыыр киһиэхэ ыт ыттан куоскаттан хатаан били ииппэт. Киһиэхэ хамелеон хатчы баа буолуу итер. Хамелеон аллергия тоһуох эбит. Аллергиялаабат эбит. Уонна тыла бэйэтиттэн икки төгүл уһун эбит. Адьаха Айын кумаарыйын кирдээн аха оһуобай диэн. Оһуобай тумин но миэм сыырбытым. Бырдах киирдэ хасыга киирдэ кини ламыттынан кибиэр эбит. Наһачы. Чэрэ иннигин турам бэһи сыйтыбыт. Манны сөпкө хурдаатакына бронза металл ылаҕытча. Ин чугаһаатыгытчы. Олох сатакына билимээри гынахна тирэх көмөн туһан туттаҕыт өчөне бронзаны хепкитер уктаҕыт. Эпта. Эйфель башнята хайа дойдуга баарый доҕоттор? Эйфель башнята Франция, Германия, Испания, Италия. Ото бу Францияҕа бар буоллаҕа дии. Томпор ойууну бар. Томпор ойуунугар чахчы бар дьик дьик. Мэҥэ Алдаҥҥа барда. Диэтэ элбэх илгэ оҥороллор булла дии. Ора туох эмиэ Дисней ылыҥ эмиэ бар, Америка эмиэ баар буолуо дии. Ото хаамай дьиннээҕин этэр буоллахха. Оригинала да? Оригинала. Мин ийэм, аҕам диэххэ да, ол онно тиэннэр романтикалаабыттара, хааска түспүттэр, ол иһин бэккэ диэн билэбин. Францияҕа Эйфелева башня баар. Итиэн төрүү иликини да эн кэннигиттэн. Төрөөбүтү малта хаспар хаалларым баан бээлэрэ барбыттар. Аһын шүйдете артыыс чон буолар булахтар. Чэ, онон дьэһиги туох чаһынаа кэллигити Александр? Ханна бар диэтиҥ Эйфель башнятын? Томпоттон атын ирге. А, Франция бар. Франция? Ылабыт да? Ылабыт. Ыллыбыт. Чэрэ. Отон Италия туох башнята бар этэ маннык кыҥнары? Ол Вавилонская башня. Аттар этэ. Вавилон. Биһи маннык аабуку курдук этэбит Эйфельдин. Хуох аата хуох көннөрү маннык наклоннаах бар биир. Бар. Ол Пизанская башня диэн, хэп да. Вавилоҥҥа бар да? Аха. Көрүөххэ Пизаҕа бар, хэп. Пиза. Онон буланна эһи Франция диэтит. Көрүөххэ сөп сыыһа ду. Эйфель башнята биллэн турар Францияҕа бар. Маны билбэтэххитинэ ото кырдьык суут-саат буолар диэн курдук дии. Без вопроса астыбыт дии. Сөп, дьэ үчүгэй эһигини эҕэрдэлиибин бронза мэтээли ыллыгыт. Уну халгыы барабыт. Баран. Орто ыйытыыларга. Ити чэпчэки ыйытыыларбыт ити аата. Төһө чэпчэкилэрий? Чэпчэкилэр. Чэпчэкилэр диэ, чэ үчүгэй. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит бары үөрэ-көтө, сиэттиспитинэн үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит. Бастакы ыйытыы. Дьэ бу мин ото мин эрэ буолуо да, уопсайынан кыһын буолла да дьон сэргэ үксэ тумулуур, дьаҥныыр, бэйэҕитин олох харыстана сылдьыҥ. Пенициллин абырыыр. Пенициллини ким арыйбытай? Эһиннигитгэ дьэрэ Луи Пастер, Роберт Кох, Александр Флеминг, Эдвард Дженнер. Пенициллин. Андара Кох наха билэр киһим дии. Андара Сеппитим. Кох кэпсэппитин Флеминг уонна куох диэҥҥэ ханна охтуохум баарам улаханнык хаҥарар куһаҕанабыт билигин биоһун биоһун диэтэхпитинэ ону эрэ хаалларан Көрөн аһарбытым аманы. Пенициллин ити буолана били туохтан ылаллар буоллаа дии. Түүнүктэн. Түүнүктэн. Куох буоллаҕына тугу ханнык ырыы диэми куох. Палочку куохайын диэшлэр. Аха, ол туберкулез инди диһэ. Пастер диэн тугуй эмиэ? Пастер хаддара. Луи Пастер. Луи Пастер диэн. Хандара түплүгай. Хандара наоборот хуох. Ханна көрөн хаббытым да ол пенициллини ханна юттары диэн ким айдын. Александр Флеминг. Бу барасын үөрэх туға мөлтөх оҕус дии. Флеминг. Онон эрэй хоқ көмөҕүтүн туһаныҥ өччөҕүнэ доҕоттор. То улахан көмө биэриэ хуоҕа. Дьаһаныбын. Биэриэ ду. Эн тохтяныттан. Кым Флеминг либо пастор диэн пастыр. Палочка куоха кыдьыгатын. Пенициллины онон э тугунан антибиотигынан он эмтээбэттэр ба. Джен деген ол бэппин сүөтэ. Флеминг. Куохолар эт. Пастер, Луи Пастер. Флеминг. Биһун биһун диэһэбитэ. Онтон олорен ыарахан. Биэһин биэһин дьини лагат да. Таһо. Эбэтэр тирэх көмөнү лагат ту. Тирэх көмө диэн туоҕатай? А, сыһыахпытын сөп диэн. Тирэх көмөҕө сыһыаххытын сөп. Биэһин биэһин ыллахына холобура. Букки хаалыа. Батта. Ото баҕар атынны хаалыаҕа. Бастыр. Атын көрөн олороллор буолу. Истэн олороллор бу. Сөп дьэрэ. Доҕоттор. Биир, Биэһин биэһин икки, Биэһин биэһин үс. Биэһин биэһин диэни ылабыт диэтилэр. Онон баһаалыста көмпүүтэрбит көмөлөс, биһиги кыттааччыларбытыгар оҕолорбут олох өркөн өйгө арыытааҕар арыыга бырайыактаар ордук ыарахаттары көрсөөрү гыннылар быһыылаах. Онон баһаалыста көмөлөһүҥ. Флеминг. Луи Пастергит баран хаалла. Барда. Флеминг. Роберт Кох хаалла, уна Александр Флеминг. Бу мин Флеминг либо Пастер диэн аабытым. Флеминг. Эн ол икки киһин талбытын, мин бу икки киһин талбытым дии. Ол иккен точка соприкосновения вот Флеминг болалла. Очо этин талабыппа. Эн куох тиһанаабатаҕын. Ох, куох тиһана, куох хатын. Куох кадара. Куох олоҕатын. Сөп, дьэр онон хайыр булыгды. Эбитер өссө биир көмө эмиэ баар. Э, ух, наһаа. Да. Наһаа. Тирэх көмө. В. Куох атын. Өччөтө атын этиң. Александр Флеминг. Позор. Көрүөххэ инче сөптөөх эппиэти баһаалыста күндү компьютер би сөптөөх хоруй көйдөр эрэ. Флеминг ду Флеминг буотах ду. Позорим день десеки. Бүттү бит барды бүттен аты. Куттаннын да. Сеп хамы сеп Александр Флеминг хаһептаныттан өйдөөн кэбиһиҥ бу хире хараҕа бу маннык дьэ Нобелевскай премия лауреата вот онуттан төһөлөөх элбэх киһини быыһаатаҕай бу пенициллини айан хепта вот онтон дьэ бу кимҥит киэнэ холобур куох буоллаҕына киниэнэ палочка туберкулез киэнэ дии оттон ким Эти Луи Пастер кине пастеризованное молоко диэн Кини аатыттан ити таххыбыт оргутуллубут пастер диэн хепте пастер Вот сөпчүдэ халгыы билигин биһиги бардыбыт иккис ыйытыыга иккис ыйытыыбыт болҕойобут дьэ Александр уонна Маргарита биһиги көрөөччүбүт ыйытыыта. Биһиги биэриибит эрэллээх көрөөччүтэ Геннадий Степанов Үөһээ Дьааҥыттан Эһиэхэ ыйытар. Бырастыгының чэрэ ыйытар кини маннык. Киһи сөптөөх туругун ааттааҥ диир. Киһи сөптөөх туругун ааттааҥ. Сөп. Сүргэ, майгы, отуор, сиэр. Сүргэм көтөҕүлүннэйин диэччилэр дии холобура. Майгы диэн киһиттэн майгыта, сиэр диэн сиэрдээхтик ырыт диэн, отуор диэн хаддара шубаат. Отуор диэни билбэтэйбин. Бу кылары барыта биллэр тыллар дии бу. Майгы, сүргэ, сиэр. Турук. Отуор. Сүргэ сүргэ түспүт таххыбыт киһи, например, Киһи сөптөөх туруга. Качествота индиэн буолбатах бу туруга диэн дии. Ол аата бэйэтин доруобайдык барыта. Айыы сылдьара бу тур ханнык туруга? Киһи сөптөөх туруга. Барыта билэр тылгыда Александр. Тыл сүргэ, майгы, сиэр диэн кэлэр киһи истэр тыллара дии. Мин отуор диэн истибэтим. Отуор диэн кадыр отуор диэхпин баарабын, отуор диэн истибэтим, но кадыр кини Били холоро Киһи билбэт ыйыппыта буолуо диэн аангын. Э Туругун хайдаҕа иннин били ыйыталлар да. Өлүөр да. Биһи диэкки, например, Ньурба диэкки өлүөрбүн дииллэр. Өлүөрбүн дииллэр, аха, бат этэҥҥэ сылдьабын. Өлүөр сылдьабын дииллэр. Олада? Этэҥҥэ сылдьабын. Этэҥҥэ. Этэҥҥэ. Өлүөр диэн баар. Киһи сөптөөх туруга. Сүргэ, сүргэҕин. Оттон дьэрэ мэҥэ диэки хаҥараллары Сүргэтэ көтөҕүллэн сылдьар инньэ курдук. Туруга үчүгэй диэн. Бу киһи майгыта оттон. Майгы диэн турук буолбатах бу. Майгын диэн эн майгыны киһи хайаан ылар бу, например. Иитиллэн да. Сиэр, сиэрдээх. Сиэр майгы. Сиэр майгы диэн. Сиэр майгы. Оттон сүргэ диэн именно эн бу психологически психологическое состояниен туругун сүргэн бу. Сүргэтэ түспүт, сүргэтэ таххыбыт, үөрбүт, хомойбут туругун хотя бу туругу туох туругун этэллэрин өйдүөххэ наада манна киһи сөптөөх туругу диэн. Şu вопрос бэбитти. Бу отуор диэн тылы билбэт буолан ханна Отон бир гырхтыгы исабыт вопрос. Дара мит тоҕоро дууһам тугум отуорга сытар. Чэр эһиги биһи көрөөччүбүт ыйытыытыгар туох диэн санааҕа кэллигит? Киһи сөптөөх туруга диэн ыйытар Геннадий Степанов. Сүргэ дуу, майгы дуу, отуор дуу, сиэр дуу? Мин сүрэҕим тоҕору сүргэ диэҥҥэ барар. Александр отуор диир. Эр киһиэхэ эрэнэбин, тыл киниэ биэрэбит. Ача хайыбыты ханныгы ылабытый? Отуор. Отуор ыллыбыт да. Отуор диэни ыллыбыт. Биһиэхэ санатабын доҕоттор, арыыга бырайыак кыттыылаахтара оонньоотулар. Маргарита Васильева-Хотууна уонна Александр Кулешов. Оттон бу бырайыагы өрөбүллэргэ эмиэ олох көрүҥ. Бүгүн биһиэхэ өркүн өйгө кэлэн кыттыбытыгар махтанабыт. Сөп. Уонна оттон туох диэн, холобур, сүргэ диэн Маргарита сөпкө этэҕин, киһи сүргэтэ сүргэм көтөҕүлүннэ диэн. Үөрэ-көтө сылдьаҕын. Ол это сөптөөх турук буллаҕа дии. Баҕалса сөптөөх хоруй көрдөрүөххэйиҥ. Биһиги биһиги көрөөччүбүт Геннадий Степанов тугу ыйыппыт эбитий? Кыттааччыларбыт отуор диэтилэр. Сөп дуу сыыһа дуу? Хадары бырхайдахан эрэр курдук иҥэҥэр буккара той вообще манна тугум эрэ башша умуллан түстэ уонна умуллааллы. Олох баран эрэр. Олор инник диэбиккэ сүргэ диэбит хэпэбит буоллар ди. Ол бу ол мөҕүллэр булум улар. Да. Сөп. Онон дьэ өссө төгүл наһаа үчүгэй биһиги Геннадий Степановка ис сүрэхтэн махтанабыт. Аха бу наһаа үчүгэй ыйытыыны биэрдэ. Онуттан дьэ отуор улин отуорал дьаммыт игин диэчилэр. Аңа иһиттим ата. Аха. Туох эрэ маннык истибитим буолуо баҕар Александр. Бу киин улууска тутталлар. Холобур ким эрэ чэ куһаҕан суолунан барбыт, аһыы утаҕы игин суолунан барбыт була отуорал дьаммыт игин дииллэр. Аха, батта. Вот оннук онон дьэ бу киһи сөптөөх туруга отуор диэн буолар эбит. Сөп. Чэрэ салгыы үһүс ыйытыыга бардыбыт. Чэрэ кытаатын доҕоттор үрүҥ көмүс мэтээл өссө биир көмөлөөххүт. Чэрэ бу ааттаммыттартан хайалара балыкка киирсибэтий? Акула, дельфин, тунец, скат. Чэрэ Александр үөрдэ. Дельфин, млекопитающие так. Дельфин, млекопитающий. Акула оттоһун биир балыктарга киссер буолла дии, хищник. Тунец эмиэ балык. Скат буоллаҕына төһө даҕаны маннык хыттыкаатын курдук быалаах хыттыкаатын курдук буолтун иһин санаабар ууга сылдьар уонна баҕар балыктарга киссэрэ дуу, киссибэтэ дуу. Итини билбэтэппин. Дельфин балыкка киссибэтэ буол дьаныгым ду киссэрэ дуу. Бары ууга сылдьар кыыллар. Бары ууга сылдьаллар, ол эрэн дельфин точно млекопитающий. Ото һэ млекопитающий. Онно бары хищниктер да чё. Тунец, акула хищник, скат хищник. Тоҕо хайалара балыкка диэн, ол хищникка диэн не важно. Чё туохха киирсэр дельфин? Дельфин семейство млекопитающих. Тугуй? Олус интэриэһинэй боппуруос. Скат. Ото эһиги же арыыга һыртаххытына диэттэн балык сиэтигит түһүн тутаҥҥыт игин. Амма өрүстэн туох балыгы булан сордон игин булан сиэтигит. Алыһар. Алыһар. Аҕыйах алыһар. Туох наһаа ол. Миннигэһи уохти чиэһинэттэххэ. Ол эрэн куттаҕа албынныахха сөп. Хайдах тугунан туппуккутуй? Чиэһинэ кистээтэх кистэн тахха кистээбэккэ тахха диэн буолар Блесна, блесна. Блесна бэйэм балыктырбын хөбүлүүбүн онно блеснаны Ону көҥүллээбиттэрэ да? Оттон туох били тугун улардан биспиттэрэ ити усаны балаһыанньатын. Били туохтаан эмэ киириэхпит диэн атахпыт палатка дуу, спальник дуу. Ону улаана бары хэкэдэгини хаалларын диэбиттэрэ. Ону били сиэппитини көрбөтөхтөрө. Ону короктор был сиэптэригэр блеснактан киирбиттэр этэ. Ону ону хайаатахпыт диэбитте. Бастыы көмүтэ балтаабыт. Онно ол кэнтэ баша хаппатаҕа ди. Олох хаппатаҕа. Мен бастыыр көмүтэ сиэн бараммыт. Сөп, чэрэ, онон хайалара балыкка киирсибэт бу ааттаммыт. Эн туох дианыгыны? Мин тоҕора дельфин диэҥҥэ барар. Дельфины, русалка, не пар. Мин не дианыгы Ду, эбэтэр скат ту. Скатын Скат балыкка. А так не бир акула образный кисері бол да скат. Қайда бітеді. Жабралардағы акула де. Дельфин диэн аһабытта. Бардахпытына биир бырыы диэн бар. Сөп дьэ ыллыбыт онон дельфин диэтиит да? Диэтибит да? Дельфин диэни ыллыбыт, онон баһалса күндү көмпүүтэрбит аха сөптөөх хоруйу көрдөр. Хайалара балыкка киирсибэтий баатаммыттартан акула, дельфин, тунец, скат. Дельфин кини үүтүнэн аһылыктанар, это төрүүрүгэр млекопитающий диэн буолар. Сөп да. Сөп дьэ өссө өссө биир ыйытыыны биэриэххэйиҥ. Аха Дьокуускайдааҕы смарт-библиотека ким аатын сүгэрий? Алексей Кулаковскай, Николай Неустроев, Владимир Ларионов, Михаил Николаев. Биһиэхэ 203 түөлбэҕэ аха смарт диэн наһаа үчүгэй аныгылыы библиотека баар. Бу библиотека ким аатын сүгэрий? Алексей Кулаковскай, Николай Неустроев, Владимир Ларионов, Михаил Николаев. Ой, быйыл сылдьыбытым хэп онно. Онно киирэн истэххэ бастык этээскэ Михаил Николаев мэтириэтэ баар буолаата да? Хыыс буоллахпына. Кинитэ да? Кулаковскай буолбат. Дьэ доҕоттор кытаатыҥ. Михаил Николаев. Биэрии бүтэр оло бу аҕайах мүнүүтүлэр хааллылар, онон дьэ түркө хоостук толкуйдаан эрэ. Мин тоҕор Михаил Николаев диэхинэ. Дук атын сиргэ көрбүтүм тохто. Баҕар албынныырым буолуо. Владимир Ларионов, Владимир Петрович Ларионов академик битти. Академик быт. Библиотека. Интернет турар да так. Ханчыбытын? Жыбатаҕым чэнэттэха. Чэрэ, онон эһиги ханаҕытыгар Ошибка били сыыһа халты тэпсээһин диэни ылыктуохту. Блин, смарт библиотека үлэһиттэр. Тирэх көмүн ылаҕытта чоҕуна. Өрөйүөҕэн эрэллэрди. Чэрэ этэн чоҕуна этэн көрүҥ. Время бүтэр Михаил Николаев тиэхчэ. Пани еме, туохтылыха. Право на ошибку. А, тирэх көмөнү ылаҕыт. Сөп, уонна ким диигитий? Михаил Николаев. Михаил Николаев диигит. Сөп ыллыбыт уонна дьэ көрүөххэйин. Сөп дуу, сыыһа дуу. Владимир Ларионов аатынан 203 микрорайоҥҥа уулусса баар. Ону билэн туран эһиги Михаил Николаев диэтигит. Сөп сөптөөх хоруй көрүөххүн сөп дуу, сыыһа дуу. Николай Денисович Неустроев аха кини аатын сүгэр доҕоттор. Бу биһиги биир классик бастыҥ хуриячыбытын өйдөөтүбүт баттаги. Аха бу онон көмө туһаммыккыт наһаа үчүгэй. Барбатыгыт. Барбатыгыт тыыннаах хааллыгыт. Этэргэ дылы кэлэр биэриигэ өссө кэлэн кыттар буоллугут салгыы. Онон дьэ кытаатыҥ биэриибит түмүктэнэр тиийэн кэллэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу бириэмэҕэ оттон биһиэхэ арыыга бырайыак кыттааччылара, финалистара кытыннылар. Салгыы өрөбүллэргэ хайаан даҕаны биһиги бу арыыга диэн бырайыакпытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онуттан күндү көрөөччүлэрим өссө төгүл бука барыгытын оттон дьэ бу наһаа үчүгэй өрөбүллэр кэлэн эрэллэринэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин, бэйэ-бэйэҕитин харыстаһыҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.